Last Friday of the month of February, masing nga di kita yan na lapay, anduduha nga aton nahiagian ta kulop, mag-asaw nga magtiayon. O pengaga, mano, turing, manimana daday. Tatugop, damo ka mo bugburog to ni Ramano daday. Bore din iti bado, wala kami ito nga lalaki nga ani. Kung karuyag ko itong bagama, masayod. Ini nga to, hinatagihan din. Ito init tagiya ha, barangay Kugon ka ng palo. So, kumbaga, paukyan hira para may adabaga si rin pa. Baga kasi naloy nalagya nga bisan hira magamit na yan eh. Ani lagya pero pinapapayag lagya ta ligid. Kung talito din na tud na tatong ginoy raw. Kaya mo ano baga may damag ko ng plywood. Gino kung tali nag-iihap na kita. Sigunta 400 times 5. 2,000. Tagpirat sim. 3,000 5,000 na ito. Takakit raisang. Kahoy. Puro dos ano. So 5,000 plus raisang. Mamingaw. Pwede itong radyo. Malay mo ano. May dalot baga mag... O sige ito nyo. Kuha niya din solar. Pwede gad ano. Pwede gad. Itong labor. Pinta ka sinala ano. Kung makita ka mo itong amo good line tiyagin sa sarili. Amo ito ang ginhaklop. Ini nga itong baga binubuhat. Suntok sa buwan. Malay mo. Magpapakabatihinin. Tikang yan na mabilis na kaya mo pagkikita nat. Disyo ng gihapon kita na ayawat ang ta. Oh, ay. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Oy. Today is February 28. 2025 time check. Oy, 5 minutes before 10. Oh my god, ito last Friday of the month of February. Ha? Last katapusan nga Biyernes ito na bulan ito na Pebrero. Mano pa man kung ano man ito nabubuhaton, masing nga di kita yan na ha lapay bibisitahon ta pag yung sayuron ta anduduha nga aton nahiagian ta kulop ano anduduha nga mga mag-asaw nga magtiayon ano nga waray pa yung talon ko ni Ranak. Oo, ang talon ko waray maka yes, sila ito rin makashoot doon siguro ko din ka saragati ano o ka di yun ta pero maagyari kita baga at least ano itong Biyernes man yan oo apay nga agawa na ano suping at least ito sa ka-Biyernes ito sa bisan nga doon kada or mo pinipili ito no, sa kadlaw ito sa kabulan medyo natin mabuhat nga baga matultul ang tuhay o palitan tahiran baga kuhan oy ang kay butong kita kaya di man sila makag napagkang tagit isda at pagluto anon man balik diri kita diri na nakakita balitan tanalairahin baga daan luto fish offering alagad fish offering awalay palitan yung manok palitan tera na daan manok yung talon dito na lang kita pag-imang raw okay baga mapay nga aga baga makalilipay lang no? Ito iba nga mga inwaw iba nga mga pedicab may da mga sticker pero ditong karuyag signera may da sticker nga pinadukot pero dito na ito nangyera may dito nagpakapalo ito nera nagpakasubscribe diri ito kaya kung nagpakapalo ito damo na tat followers ito ba ito naroon yung sticker para kan ano bagin lang baga magdamot subscriber nito nyo tapos magrekotikda di kayo may doon nanihirapan na lipdanan kung may doon nanihirapan na lipdanan pagpatawag nato na plaza ay siyempre kita't na-representa rostorya lang kita marusahon kita't na-representa itong mga riko malay mo pagpatawag ko dito plaza renot may dito sticker ngayon wow pinikap baka di ka mo babayan natin taguro sa kasako nga bugas malay mo ano itong mga panalipdanan lang ito just in case ba yung lagod man
Pero di pa charo nila nagpakapalo. Tapos pag pinalo, kuman kanton nyo, paog man ito. Kapag kita unong nga kuhan, unong nga manok. O unong nga manok, tagtulusing pinta man dida. Kaya wat nagyapon yung baga siya rin pa makasura-sura, no? Dinit ba rin niya dawi? Dawi, ay dug ito dawi kay opeto yung nga kay mangraw. Mas muro pa ito nga kay mangraw kaysa kusta kita. Oo. May kang mga manok din di. Imong kalugar yung manok. Kaya naman lang yung koy din ni. Di bugto ito niya. Abugto. Oo, laki. Di din. Ira itong balay nga. Yung balhin. Ang susulit nga ayam. O so may nangyira ang talon bagagin. May danira sinisiring tinin. Ba ni din nag. O pengaga, mano. Mano turing. Amo na. Turing ano? Hiko, ano man ni mana daday? Ato na activity. Hain. Awat tatugup. Activity man naman. Ang nagsisimbahan. Baga iyo kuan. Bari kayo na trabaho? Awat na. Din baga kuan, baga manok-manok, baga prenitos. Tagtulo 50. Mano wadi sorry adi man. May dani mo baga kuan, may dani mo baga sura-sura. Bumalik at nga ni mano para baga masayod ak nga duro ha iyo ito iyo baga kahimtang. Oo. So entonces ngayon hindi nga iyo tinutudkan nga panimalay in diri iyo tuna. Diri. Paukoy kami sa tagiya. Tagiya man din eh. Tagapalo. Ato palo kukuning palo. Pati iyo dito tuna kuan. Ha? Naplit liwat. Adlaw o bulan. Adi. Bugto niyan babae. Adi. Inot nga ranin. Mana Yunel? Mana Yunel? Ay, mapahinga kuan. Mapahinga aga. Pwede ka makahimang raw kadali. Okay lang. Ako hikuan. Ano yung bus ka sangkay? Charot. No. Ngayon din may hanan din nga na okay. Oo, hindi ana itong didi hira na okay. Oo. Baga ay nigap mga taglagya pinirad nga gin. May baga nakakuang-kuan nilan balaylot didi. Ada kay dumog naman. Dumog na. Waray na talon bagay. Ada sugad dito na kumbaga uuran Oo. Kay na nuro na tito. Manuro Hino man nila nag-ayad. Nag-ayad din nila kung magurang. May dalot niyo baga. Damo ka mo bagburog to ni Ramano Daday. Mana Daday. Damo gud pero waray din iti bado wala kami tun nga lalaki nga ani. Mo tun niya nag-ayad. Hindi na ko baga naloy lagi. Dito na ako nga ni Javier baga malay. Na kanila ngaron na to. Kuha na to undol. Baga niya palaya Pero manoturoy turing? Turing, himano turing, taga dinin hiya. Taga din higod to niyan lapay. Tuminong lunggod, tuminong. Taga Javier. Kamo, nagkakilala lang hira. May tungod dito, kuan o sa nga. Baga, kuan. Nagkakilala itong tungod gyapon na adi anak kipag mga berji. Kuan man iton pagikanian siyahan niya kay may mga karopdan man ito niya gyap din ni. Amo to baga gin rate. Turutog po nala para mamay danira baga sinisa rin pa. Baga may kakuan pagito nira kay magropod pa ito nira nga tadi nga bayaw. Kumbaga pinapagtampo na lera para may danira sinisa rin pa magkausaha kuan panimalay Panimalay Pero so far baga nakakakuan hira din ni nakaka-giyos-giyos sira. Baga nakakakuan din. So mo ito baga nagkukuan ng talon kay kumbaga waray yun kuha na mo to nako to nag-alalay nira. Ayra.
Pero man ano. Di kay baga may daga din nako kubra niya senior citizen ada kay pira-pira man lang itong talo. Taka kahit di pa gutong binulan. O di pag binol na mo kawa waray iton kami gud. Kamot maano. Adon ngaran mano ano aton ngaran na to? Yunil. Yunil o mano Yunil. Bado kay ako duro madali mangalimot kuan. Mano Yunil ano ini nasingan hila ako. Kay kakulop tungod kan radam. Amo to na niya ginsisiring nga. Medyo ko na niya dito papakilala nga. Intalon mag-asawa nga baga mga buta di nagpapakita pa. Nasingan niya kakulop. Ada kay dara nga kulang man na akon oras ano baga gutilan amon kuan. Bagin himang rawan. So amo tong karuyag ko itong baga masayod. Baga kuan wala man din man daday ano. Pero at least ada ka man. So din hiti. Oo. May da kuno baga activity. Hatugop. Diri nila din Oo. Hino matot nag-alalay ngadto. Adin baga iya mga kausal. Oh may dala na kani pagkukuha. Ako baga Christian ngayon. Kristiyano. Ito ga din nga to na hino tagihan din Ini din nga tagiya. Adto ini tagiya ha barangay Kugon Kanampalo. Usagya pito yung Christian amo baga nalo ya era. Pero bago lang ito yung naging tagiyan nakapalit ito ninni. Nakapalit. Kumbaga caretaker nagawa gimpauken hera para may ada baga si rin pa. Baga kasi naloy nalagya ko para hera baga pa. Pero kumbaga hapag gamit pa to na diri pa tira magamit gid no. Kay may naman nira kuan. Pero kay bisan siyakan nadto hiya nga bisan hera magamit na yan Ani lagya pero pinapapayag lagya pa ligid. Ipinit ba amo na hindi okay na hindi. Oo, pinat di ano. Ay suga dito na no nga baga kumbaga duro ton madlo so uran. Mo baga temporary kad lay ton sang kay ngira kabutangan niya na kay talon. Amo ni nga baga may dagap baga nagdonate hayra ini nga trapal. An baga pastor nira didi. Pero man ano. Tira pa nira dam gyapin kuan nalan iborong bungyak nga kapal na iba. Butan ini radam ngaran ni nakaon kuan. Bisan ginaawa yan o radam ano. Ay lagi kita kangalimot dito pagbuli ano kay importante magdiano kita damot at kontra. Napulo naton nga buruhaton nga mga linurong. At least usa dida may dinat buhaton nga maupay para ig kasi. Ano? Sakto radam diri. Sakto. Amo to at least nasayod ako sang kay Yunil ano. Nga kay ini nga to na ngayon bagahin ginhimo hira nga kuan baga caretaker ano. Pinaka-caretaker din ni hira baga. Ngadi na kita baga nasabot pinagi naton himang raw ano. Mare mo ano may da baga matuktok ito kasing-kasing nga baga sharing pa. Kaya ako manilon natin dugit mga riko. Pero diri pa ko riko. Naginambog pala. Malay mo magriko ako. So, intonsis kung magriko ako, magkasaring na kita nga. So, saan hadto, di pa nga ito ni Anton riko. Hambog na ito. Asay pa yan ang riko na. Di maghihinambog na kita. So, yan, pag hinambog lang kita, ano? Kita, bisan mariko kung maamagod lagi ito, mabinoligon. Ay, malay mo ano. Kay inin nga era baga panimalay nakikita ko. Bisla baga sharing pa masalug-salugan. Ano? Baga diri ra magkaburubinti kayo sugad dito na no. Gintuyo ko ni sang kay nga ako nagplano nga anira ko sina sa lugang gyap pinaluluoy ako ba so nag-uuran kay nalasaw man din. Singko. Ba man ano kung baga pananglitan kung talito din na tud na tatong ginoy mangraw. Malay mo ano baga may damag kuan ng plywood. Ano? Magkuan nga ni plywood, mga peren nga plywood. Kay ini sa dua tulo. Giro kung tali nag-iihap na kita. Kung talay lamang. Oo. 5. Mga 5 okay na pwede na. Pwede na 5 ano. May tagpira pa yun at plywood. Sige, giro. May damo ko mo tag 400. May dito mga sobrahe tres ang pinaka kuan manipis. Igkarata na lang 400 ano. Sigunta 400 times 5. Pero man iton 2,000. Ano? Katima, kumbaga aatup-atupan, ha?
an sim. Sim mo. Tagpirat sim. Normal piece may dabang nga tag 300 plus. Igkano talaga hapon 400. Oo. Mga pera ini nga sim. One line tolo. 5 gihap. Duha, Anjis lat kalaba. usa, Giro-giro kung taliba. mga upat siguro kahit nga di. Upat. Upat Ini upat yaman ni mawalo. 8. Pero utso. Mga utso ko din eh. Jis. Oh, jis good tini kalaba adi Tato utso. size lang to. Pero- Pero man size in tuan utso. Pwede gito to nga lang. Yung tutunga. Bali, pera na. Napulo. Tapos yung tadi rad size. Gito, kung taliba ka nagkukuhan lang kita, ano? Kaplano la, oo. Mga utso ko tadi. Mga walo nga kuhan. Sing. Sim, takay kay kung tag 400, 4 times. Mga 3,000 ano. Di kay 5,000 na. Oo. Pwede 5,000 na ito, takay kay Traisang. Raisang kada nalanos ka kilo o 2 ka kilo. Pero isang pa o 2 ka kilo. Tapos kahoy, Kahoy, 2x2. 2 ano. Industries. Oo. Mugido ano. Malay mo ano, may dila inorostorya talainin. Oo. Kumbaga, kuan ano. May dabaga maloy nga. So 5,000 plus sigunta parahan Raisang. Oh, isa. Natunta nga baga may matuktukan it kasing-kasing it mga tao. Oo. Ta. Lintalon nga mga burligan. So gadin niya na kay mamingaw hiya ano. Mamingaw. Pwede itong radyo ano. Oo. May radyo hay ano. Dito era o. May daga dito ni radyo ay bagaruba na. At tuman Oo, atugin bubulad. Okay, hindi solar man la. Log ano. May di kuryente, pwede ko ba? Ito kay di na ito nira nagkukwangya pa ng mga solar ano nga lights ano kay di naman nira nakita ano. Ang gikuan ng kugyap itong sangkay kay nakaani nagmangyap pira. Oo, o nakaninag. Kung na nga unto na bibiling ko latak cellphone ay naluloy mo Oo. So pwede ka pag iba ano, malay mo ano, may dalot baga o sige, ito nyo. Kuha niya din solar. Para gihapon, may daman to ng buy one take one. Tapos solar tikan he, aw di daira sakob. Tapos tikad tuliwat. Ano? Tigawas dito ano may kalaton radam. Maram ka bili ba kayo mo kay pinagihay mo. Egin tubyang kita halaran ng Espiritu Santo. Buto mo din iya. Diri tungod hak. Salamat gyapon na. Okay na giyang ko hiya nakadto. Maram ka kung naginano didtohan kuan, didtohan ano pa iton? Waiting shed. Gasi ko kung ano na natatabo kayo nagbibinagis-bagis na sisinurat-surat. Ano yung pag sisinurat-surat? Flames. Nag-play flames yan. May danala ka daw ya ba? Ware. Tayo. Ware. Patalas tas lang. Di maano. Nagpakayana ka, wari ka mo kuno, wari ka makagana, nahiya naman ka mag-asawa. Talo ni Wari ada kuno makasiyot. Ito. Para pa kasi ito mga natin. Managdaring. Ay lang kita pagturaw ha. So aminin ano itong kuan. Ira din ni. Itong talo na no baga. Pwede gad ano? Pwede gad. ini nga ni talo ng sangkayan ko online eh. Mga Rita so ano. temporary pag So garon tala itong aning nga asoy ano. Hahawrin nga panahon. Kumbaga pagpalaron ito nyo. Mga kunakuin na magreko diri magdaog ha kay makita kandidato. Mo pa itong tutukan ano. Oo. Kay okay naman at least Christian ngayon ang tagya din niya ano. Oo, Christian ini. Ugido ano. Sana ano yung ating mga raw ano di na kita nasabot kay Natunta nga baga matupadin nga baga kuwan. himang raw man lainin. Bisan Pebrero pala no. Katapusan pagod di Pebrero, may pa napulo pa ka bulan sana magpasko. Pero malay nato na no bisan diri Pasko ano. Baga takon lainin baga diri oy ani ha una-una nga daan. Wari ko gyud papatapod. Anaton la oro himang raw man ladton aton ano. Malay mo kung matuod iton. Ano? Ba man iton baga mag ipakiyana iton dida. Iton masang iton labor. Kunit maglilibor. Pwede na itong dinipinta kasi yan. Din hinala no. Ore na problema no. Pinta ka sinala no. Di man no maron gyud ani mo gyud magurang ano. Oo, kay
kay mauli manad. Mapakani manad to gyap. Oo, bili ba kulutan kaya duho. Ugid-ugod man kita kay ken kung pangingin na noon naton balito labot la entremis kung pangingin na noon naton ininhiya. Kuan ininhiya ano pa inin ano pa tawagin sako. Ang sako niya nga tulda. Now, waray hiton niya igin kukuanan gin sasarigan kundi amo la ini. Ha oras nga ni nga iton tamsi may dadara nga posporo. Simba ko. O diri nga ni may dadara nga ano pa ton pantuslok. Buho inin. Ano? Buho inin. Oo. Mati kang nalotero baga panhaklop manunuro na liwat. Kung makita ka mo iton amo gud lain tiyagin sa sarigan ininhiya nga tulda nga sako. So amo liton ang ginhaklop waray hiton sinisaring ano pa nin sim. To. Naigulo tagpuro lang kabulan ano buho na liwat. Senyor San Miguel. Salit ano amo nitatin ko kuan ano makikita man ni ano. Oo, ini nga aton baga binubuhat in sharing pa. Suntok sa buwan. Suntok sa buwan. Pero dili kita nasabot. Good man ano. Sayod man ni Radam. Di Radam. Malay mo. At mga sharing pa magpapakabatihinin. Bisan di rin nag-aghiak. May dinala masingan niya iyo, magpinta kasi, may okay la ito, wala problema kay ano, pure it aton hingyap para ira nga mag-asawa. Ha? Pure it aton. So kung may dumapanganhi, bisan di rin paagyak, bisan di rin nakaw magkontak ka akon, kay makasabot man lagya pa kiton, kay magbuburbisita man akman Nga oras maghihapon may magpaabot, mapakanik dayon para ipaabot ay oh, adi man ni Radam. May da ka man cellphone ano? Ako may da. Oh, may da. Madali pagkontak kay ano? Oo. Okay, yan dila ka ni makon hay mo hin. Oh, kon nala sharing na marukan. Oo, okay, adi man ni Radam, madali pagbilingin hay. So kon nala kon kininglan. Oo, so makakanitin dayon oras sa bagakuan, dila kita nasabot bahin buwas, isang buwas malay mo. Oh, so si Mana. Ano? Oo, sige Mano Yunil. Salamat ha. Oo. Nakuan man na dihi Mano nabati man ang istoryano. Salamat sa pagbisita pasalamat na lagi nga daan ano Mano. Oh, salamat man hay. Agi daw. Oo. Ang kuan ani yung sura-sura ba yung nagtabag? Sige ha. Pailawad to niya nahimos sira. Aray nagtatangis lang ka na hirap. Mo pay bangin mabungbungan na ini pagka sunod nga tuig may dana din ni bagapuyan niyo. Makasyut na. Pwede na magkakamang-kamang nila. Ito nga Radam. Ha? Anay, tikang yan na mablis na kaya mo pagkikita nat. Ha? Kay paghatag ito ng katalahuran. Mga bindisyon ng gihapon kita nga ayawat ang talon ano basta di rin ako nagpapatapod. Kaya kung ako may lugar laak. Oo, pastilan ano. Pero kaya naman otro nga ni gapit na akon nga. Di kapitiya yung nga gapag makakayag niya. Awa mo to iyo dito ano. Mamay kala ano. Aray nagapitod atop. Ba manit kanda kuan sangkay. Color. Magyap. Color piton. Color Talaton sa kulagyap. Inton sis. Baga makakuyuki kita maka. Himahimang bata-bata. Kaloyan nung tagitat Ginoo nga baga may panampat baga maluoy. Malay mo, di kita to nasabot underground ngayon ito ngayon. Ato nga dito tayo ka-record dito. Sige. Parong. Isan nga ni gapin hiraradamin talon. Amo gapitira ngayon. Itayra laton ko ang tadi nga sim ano. Turo. Malay naton makasorosobrahan ng radam. Kay sirin pa diri rason anot kapobrihan para diri kita bumulig. Naguditon. Kaya nga tanan kita kung baga may niyo kasing-kasing nga baga
igbobuligin tao, baga ani kami baga na hangyo hayo tiyo tok-tok kun dano ko dito baga. Mula itong takuan masisiring nga diri rason itong atong kapobrihan para bumulig kita tiga si tao. Yarin pa kung timos di ka nga atong kasing-kasing why not. Abrehan ko. Mali na ito na no. Sahala balitaw salamat ta. Basta ani mo advice ging kakain. Kanila ba ka? Pa? Kala pagkaragi ka. Sila papabugos kung nakakarag. Salbay. Pangilit mo tikin Salbay ka. Burod ko na tiya sa ako. May daniyagin ko. Para kung makanak ko na ito. Igsasablay ko nga doon. Doon at ilang. Malay natin na malay natin. Hay. Okay. Kapilya didi ha. Lapay. Malay natin ano. Kasangkayan ano. Hindi lagi ito nagsabot. Bago matupad natin ito ni irahingyap. Pinaaginin ng ating binurbalabag. Kaluyan lagi tagihapon ito na San Roque. So okay may ayam. San Isidro. Ano yun? San Isidro o San Roque? Pero kay may ayam, di kita na nangalimot kita ang patron kaluyan natin ni Rano. So pinagin na sangkay, tabi apoy. Again, this has been your friend from another stars. Ako yung magpapabiling lagi hapon nga iyo ubos nga sangkay. Ako yung sangkay Tonyo. Good night, sweet dreams. Mama, chup chup. Salamat sa iyo ano nga daan. Salamat nga daan na iyo. Okay.